Evet arkadaşlar, Coğrafya Her Yerde kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün son olarak son testimiz, doğa ve insandaki son testimiz nedensellik, dağılış, karşılıklı ilgi ile ilgili. Yani coğrafyanın ilkeleriyle ilgili olacak arkadaşlar. Hemen birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Her bilim dalının olduğu gibi coğrafya biliminde kendine özgü ilkeleri bulunmaktadır. Bunlar dağılış, karşılıklı ilgi ve nedensellik ilkeleridir. Buna göre coğrafyanın hangi ilkelerini oluşturur demiş yukarıdaki maddeler. Coğrafi olayların araştırılması sırasında olayların nedenlerini sorulmakta ve bunlara yanıtlar aranmaktadır. Nedensellik ilkesi arkadaşlar. Coğrafya araştırmalarına konu olan çeşitli olayların belirli bir alandaki yayılış ve bulunuş şekli haritalarla ifade edilir. Dağılış 3. Coğrafi olayların birbirleriyle olan bağlantılarını incelemektedir. Yani yeryüzünde meydana gelen doğal ve beşeri olaylar arasında çok yönlü ilişki bulunmaktadır. Yani karşılıklı ilgi arkadaşlar. Birincisi nedensellik, ikincisi dağılış, üçüncüsü ise karşılıklı ilgi ve dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Peki, ikinci sorumuzla hemen devam edecek olursak. İkinci sorumuz bize ne demiş? Biyocoğrafya canlıların oluşum ve gelişimlerinin yanı sıra dağılışlarını da inceler. Biyoloji biliminin alt dallarından biri olan botanik, bitkilerin yaşamını, üremesini ve bitki türlerini incelerken biyocoğrafyanın alt dallarından olan fitocoğrafya, bitkilerin yeryüzüne dağılışı ve insana etkilerini inceler demiş. Buna göre fitocoğrafya aşağıda verilen coğrafya ilkelerinin hangilerini kullanmaktadır demiş arkadaşlar. Yeryüzüne dağılışını incelediği için dağılış ve bağlantı olacaktır arkadaşlar. Zaten bunun da yeryüzüne dalışı ve insan etkileri yani arasında bir bağlantı da kurmak zorunda arkadaşlar. O zaman cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Peki üçüncü sorumuza gelecek olursak. Aşırı yağış, aşırı yağışlardan sonrasında sellerin meydana gelmesi sonucu coğrafyanın hangi ilkesine örnektir demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat etmeniz gereken sellerin meydana, aşırı yağışlardan sonra sellerin meydana gelmesinde. Yani arada bir ilgi, karşılıklı ilgi alaka durumu kesinlikle vardır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelelim hemen dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuz ise buğday orta kuşakta yarı kurak iklim bölgelerinde yetişen ve ülkemizde en yaygın üretilen tarım ürünüdür. Türkiye'de en fazla İç Anadolu, Marmara, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yetişir. Şıkları okumamıza bile gerek yok. Anlattığı bize burada dağılış ilkesi arkadaşlar. Dolayısıyla biz de şıklarda dağılış ilkesini bulursak A seçeneğimiz bizim için dağılış ilkesi olacaktır arkadaşlar. Peki gelelim 5. sorumuza. Beşinci sorumuzda coğrafya bilimi konularını araştırırken bazı ilkelere göre hareket eder demiş. Hangisi coğrafyanın dağılış ilkesiyle açıklanır demiş. Dağılış ilkesi dediği için bize harita üzerinde yer, konum bildiren herhangi bir madde gördüğümüz anda biz buna dağılış ilkesi diyeceğiz. Kahverengi orman toprakları Karadeniz bölgesinde görülür. Dolayısıyla Karadeniz bölgesinde ben harita üzerinde tespit edebilirim. Kesinlikle. O zaman A seçeneğim doğrudur. Diğerlerine de bakalım. İç Anadolu bölgesinde ilkbaharda oluşan yağışlar 42'li yağışları şeklindedir. Bana herhangi bir dağılış ilkesiyle ilgili bir şey vermemiş. Yani 42'li yağışları İç Anadolu bölgesinde görülür deseydi doğruydu. Ancak maddeyi tersten verdiği için alamayız. Tuz Gölü ve çevresinde sıcaklık farklarının fazla olması nedeniyle neden sonuç C seçeneği. D'de Türkiye'nin kuzeyinde ve güneyindeki dağların denize dönük yamaçları daha fazla yağış alır. Neden? Sonuç. Ege kıyılarının sığ olması nedeniyle neden? Sonuç. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği doğru olacaktır arkadaşlar. Peki 6. sorumuza gelecek olursak. Yukarıdaki parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde coğrafyanın dağılış ilkesi kullanılmıştır? Yani biz harita üzerinde bulabileceğimiz yer konum belirten cümle arayacağız. Tropikal yağmur ormanları dünya karasal yüz ölçümünün sadece %7'sini kaplar. İyi. Yağış miktarının ve sıcaklığın fazla olması nedeniyle
Neden sonuç ikinci maddemiz gitti. Aynı zamanda zengin bir biyoçeşitliliğe sahip ekosistemdir. Geçtik. Dünya üzerindeki bitki türlerinin yaklaşık 3'te 2'si burada bulunur. İyi. Amazon Nehri ve Kongo nehirlerinin havzalarında ve Güneydoğu Asya'nın adalarının büyük kısmında bulunmaktadır. Harita üzerinde yer, konum belirtiyorsa dağılış ilkesidir arkadaşlar. Peki geçtik 7. sorumuza. Hemen temizleyelim şuraları. 7. sorumuzda bize neden bahsetmiş? Her bilimin araştırma konusu ve bilimsel niteliğine bağlı olarak bir takım prensipleri vardır. Aşağıdakilerden hangisi coğrafyanın ilkeleri arasında yer almaz demiş arkadaşlar. Zaten coğrafyanın 3 tane ilkesi vardı. Nedensellik, dağılış, karşılıklı ilgi. Nedenselliği aynı zamanda sebep, sonuçta diyorduk. Dolayısıyla tasvir kesinlikle coğrafyanın ilkeleri arasında yer almaz diyeceğiz. Peki gelelim 8. sorumuza. Coğrafya yeryüzünde meydana gelen doğal olayları, bu olayların insan yaşamına etkilerini sorgular. Aşağıdakilerden hangisi coğrafyanın ilgilendiği konulardan biri değildir demiş arkadaşlar. Tarihi olayların kronolojisi. Biz coğrafya olarak tarihi olayların kronolojisini incelemeyiz arkadaşlar. Tarihi olayların yeri tabii ki coğrafyanın inceleme alanına girecektir. Tarihi yerleşmelerin yapı malzemesi ahşaptan mı, kerpiçten mi inceleme alanına girecektir. Nüfusun tarihsel gelişimini zaten nüfus konusunda bu konudan bahsediyoruz. İnsanın ekonomik faaliyetleri kesinlikle coğrafyanın inceleme alanındadır. Ancak kronoloji, özellikle tarihi olayların kronolojisi coğrafi olayların ya da inceleme alanı içerisine dahil etmiyoruz. Peki gelelim 9. sorumuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi coğrafyanın doğrudan incelediği konular arasında yer almaz? Dikkat edin, doğrudan incelediği konular arasında. Yerleşmelerin dağılışı kesinlikle coğrafyanın direkt inceleme alanı, yani doğrudan incelediği konu. Tarihsel süreçte nüfusun gelişimi kesinlikle. Doğal çevreye göre değişen yerleşme tipleri kesinlikle. Meskenleri oluşturan malzemeler kesinlikle doğrudan incelediği. Yerleşmelerin hangi uygarlığa ait olduğu artık burada tarihten yararlandığımız için doğrudan inceleme alanı içerisine dahil edemeyiz arkadaşlar. Yani bir yardımcı bilimden faydalandığımız için burada E seçeneğimizi kesinlikle eliyoruz. Peki gelelim 10. sorumuza arkadaşlar. Ülkemizde Toros Dağları'nın güneye bakan yamaçlarındaki yerleşmeler kuzeye bakan yamaçlarına yerleşmelerden çok daha fazladır. Yukarıda verilen bilgi coğrafyanın hangi alt dalı ile ilgilidir arkadaşlar? Soruda dikkat ediyorsanız yerleşmeleri kıyaslamış. Dolayısıyla ben de seçeneklerden yerleşme coğrafyasını işaretleyip bu soruyu geçebiliriz. Peki gelelim 11. sorumuza. Yeryüzünde doğal ortamı oluşturan canlı, bitki ve hayvan, cansız, iklim, yeryüzü şekilleri, toprak ögeleri inceler. Bunlar arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen coğrafya bölümüne fiziki, yani doğal coğrafya adı verilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğal coğrafyanın konusu dışında kalır demiş arkadaşlar. Peki inceleyecek olursak insanların yerleşmeleri, yerleşme yerleri arasındaki ulaşım özellikleri. Ulaşım özellikleri insan dediği için doğal olay içerisine dahil etmeyiz. Beşeri coğrafyada e, cevabımız çıktı. Diğerlerine de bakalım. Yer şekillerinin oluşumu ve yeryüzüne dağılışı, doğal çevre, doğal coğrafya yani fiziki coğrafya, hava küre ve hava kürede meydana gelen olaylar aynı şekilde su küre, fiziki coğrafya, bitki ve hayvan topluluklarının yeryüzüne dağılışı, fiziki coğrafya, özellikle iklim olayları grubun içerisine girdiği için, yani yeryüzüne dağılışında iklim olayları, yeryüzü şekilleri etkili olduğu için E seçeneği de eleriz. A seçeneğimiz bizim doğru cevabımız olacaktır. Gelelim 12. sorumuza arkadaşlar. Biraz daha indirelim. Peki, jeomorfolojik karalar üzerinde ve deniz altında uzanan yer kabuğunun yüzeyinde görülen çeşitli şekilleri inceleyen, oluşum ve evrimlerini açıklayan, bunları kendi metotları içerisinde sınıflandıran, coğrafi dağılım ve gruplandırmalarını nedenleriyle birlikte araştıran bir bilim dalıdır. Aşağıdakilerden hangisi coğrafyanın bölümlerinden biri olan jeomorfolojinin inceleme alanına girer demiş arkadaşlar. Biz şıklarda yeryüzü şekilleriyle, oluşumlarıyla ilgili bir madde arayacağız. A seçeneğimizi inceleyecek olursak karstik şekillerin oluşumları ve özellikleri. Kesinlikle jeomorfolojinin inceleme alanına girer arkadaşlar. Doğal bitki örtüsünün dağılışı ve özellikleri, fiziki coğrafya,
nüfusun yaş ve cinsiyet özellikleri, demografi, okyanus akıntıları ve özellikleri, sular coğrafyası yani coğrafya, gök cisimlerinin hareketleri ve özellikleri, astronomi inceleyebilir. Ancak A seçeneğimiz kesinlikle karstik şekiller yani bir karstik arazinin yeryüzü şekilleri kesinlikle jeomorfoloji inceleme alanına girecektir. Gelelim son sorumuza, 13. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi biyocoğrafyanın konusu içerisine girer demiş arkadaşlar. Biyocoğrafya biliyorsunuz canlı küreydi. Canlıları inceleyen bilim dalıydı. Dolayısıyla canlılarla ilgili bir seçenek arayacağız. Yer şekilleri canlı değil. Bitkilerin dağılışı, evet biyocoğrafya kesinlikle bitkilerin dağılışıyla inceler. Suların dağılışı, hidrografya, coğrafi koordinatlar biyocoğrafya ile bir ilişkisi yok. Yerkürenin yapısıyı da jeoloji, jeofizik inceleyebilir. Ancak biyocoğrafyanın konusu içerisine dahil edemeyiz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Peki doğa ve insan testimizi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki testimiz harita bilgisiyle devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim. İyi çalışmalar arkadaşlar.